saudara saya undang untuk bangkit berdiri. Baik engkau yang ikut online, mari juga bangkit berdiri. Kita terima berkat yang besar daripada Tuhan, sebab Dia mau menjadikan setiap kita anak-anaknya yang bersuka cita di dalam Dia. Haleluya. Mari bersama-sama nyatakan kasih setiamu nyata bagiku, hikmat kebajikan sedia bagiku. Nyatakan semua bahasanku, ya, tinggalkan selamanya, dan anugerahnya sangat besar. Dengan segenap iman menyatakan aku diberkati. Diberkati, aku diberkati.
setiap kami yang percaya terima anugerah besar dari Tuhan, sorakan haleluya. Lebih lagi nyatakan haleluya. Ya, silakan duduk gereja Tuhan. Tuhan ingin memberi kita anugerah tuaian yang tidak biasa. Tapi, sudah siapkah kita menerimanya? Shalom keluarga Allah, siapkan diri saudara